Улууска аан бастакы гендернэй кылаас Марк Егоров аатынан иккис нүмердээх оскуола баазатыгар тэриллибитэ. Ол 2008 сыллаахха. Онтон күн бүгүн уолу уонна кыыһы туспа тутан үөрэтии биэс оскуолаҕа баар. Бу бүгүҥҥү урукку ыллана хас алты кылааһы көрдүбүт. Алтыс кылааста, тохсус уон биирис кылааста, уонна бастакы төрдүс кылаастар бааллар. Кыыс уһуйаана диэн ааттаммыт интерактивнай быыстапкаҕа төрөппүттэр оҕолорун кытта кэлэн маастар-кылаастары көрдөрдүлэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх агро хайысхалаах оскуола үөрэнээччилэрэ быйылгаттан ураты үүнээйилэри олордон саҕалаабыттар. Бу мандариным, яблокам сиэмэтин НВ-101 диэн ууга хайыбын, икки күн туруорабын, хайыырын курдук, үллэрин курдук түргэнник тахсарын курдук. Уу кутан бараммын бу туох куһаан сиэммитин үчүгэй сиэммитин билээрибин уонна уу кутан үөһэ сылдьаллар дии бу. Үөһэ сылдьар туохтара куһаан сиэмэ олору олордубаппын. Уурабын уонна көмөн бараммын наһаа туохтук көмпөппүн. Көмөн бараммын эмиэ бу уубун кутан кээһэбин. Онтон аҕа уолунаан бырайыакка төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Сеня Иванов аҕатын кытта бэрт интэриэһинэй опыттары көрдөрдүлэр. Ол курдук кини аҕыйах мүнүүтэ иһигэр сакалаат кырааска буккурдааҕын дакаастаан таһаарда. Уулабын, уонна аа-дьуо ортотугар кутабын. Баччаны, уонна бу бэйэтэ сотору өҥө көстөн кэлиэхтээх. Бу тахсан кэллэ. Уол уонна кыыһы туспа тутуу аҥардас үөрэххэ эрэ буолбакка, спортка эмиэ баар. Хотугу многоборьеҕа элбэх ситиһиилээх оҕолору үөрэтэн таһаарбыт Раиса Васильевна оҕолору кыахтарынан көрөн дьарыктыыр. Кыыс киэнэ более кыыс буоларын быһыытынан намыһах оҕус буолар. Холобура уолаттар кросска 30 мүнүүтэ сүүрэр буоллахтарына, кыргыттар киэннэр онтон кыччыыр. Онтон бу нарта хотугу многоборье холобура нарталыыллар дии. Онно эмиэ нормативтара иһин биир үһэттэн этиллибитин курдук намыһах. Аһаҕас уруоктар маастар-кылаастар кэннилэриттэн аны уол, кыыс хаачыстыбаларын ырыттылар, сыаналаатылар, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору үөрэтиигэ, ийэ уонна оҕо оруолун туһунан аһаҕас кэпсэтиилэр буоллулар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.